Apa bhâi ma' lako ngabâs kalender bhânar? Kèng ca' kaliburan, yâ. Yâ, iyâ, engko' ca' ghârâ marèngès kaliburan. Yâ, mayu nè lajhâr pongki bâdâ dinna'. Masa' bhâdhânna bâdâ è pondhuk, pèkkèranna bâdâ è romana? Yâ apa, ajhâr malolo. Sèng maghi ta' kèra dhâddhi kèyaè. Oh iyâ, nga' kapan liburan ta' pernah è romana, yâ? Iyâ, kakè la mutlak. Engko' kèng tèdung, polè lekkas liburan. Jhâ' loppaè du'a. Èngghi, makè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pon, ghân ka'dinto pembahasanna. Semoga makè sakonè' barokah bân manfaat. Amin. Mangkèn nèka pertanyaan. Anas, coba napa sè nyama adus? Oh, èngghi, Tad, madheppa' aèng dâ' sakabbhiyânna bhâdhân. Èngghi, bagus, Anas. Mangkèn nèka Daniel. Coba, Daniel, bilâ orèng nèka sè wajib untuk adus? Nel, Daniel, coba bilâ orèng nèka sè èwâjibhâghi untuk adus? Mister Jo. Èngghi, Tad. Nasè' konè' è kantor. Kantor, Nel. Èngghi, Tad. Dhi' napa sampèyan, Nel? Cora' ta' semangat kèya sakola. Dhi' napa, Nel? Kaulâ ta' pernah, Tad, è kanto, Tad. Ghâr liburanna. Èngghi, sakejjhâ' aghi' nèka liburan. Liburan nèka pagghun sè dâpa'. Bân polè torèna sambi kèr-mèkkèr. Napa bi' sampèyan sè èghâbâyâ lè-ollè ka orèng compo'on è bâkto liburan nèka? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang pembacaan surat maklumat. Poin A, waktu libur dan kembali santri. Satu, santri diliburkan dari pesantren pada tanggal 10 Rabiul Awal dan kembali pada tanggal 25 Rabiul Awal. Dua, santri wajib kembali pada tanggal yang ditetapkan mudir setelah asar wajib berjamaah maghrib di pondok. Tiga, santri akan dicatat lambat apabila tidak mengikuti sholat maghrib berjamaah di pondok saat waktu asar kembali ke pesantren. Empat, santri yang hendak kembali lambat ke pesantren hendak meminta izin kepada mudir, kemudian melaporkan kepada pengurus. Poin B, pesan terhadap santri. Satu, amalkan ilmu dan berbakti kepada orang tua. Dua, berdakwah pada orang sekitar dengan kebaikan. Tiga, saling mendoakan. Nastaudi'ukumullah. Empat, sebagaimana sedekah tidak menunggu kaya, maka begitu juga dakwah tidak harus alim atau sudah boyong dari pondok. Liburan bagian dari dakwah. Ya, intina, manabi ta' bisa maro'om pondhuk, setidaknya jhâ' majhubâ' ka pondhuk lah. Ya, cuman nèka, akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko' kadâ'. Iyâ la. Polana bi' tang bapa' èkonè'è. Iyâ, iyâ. Tang bapa' mè' cè' ta' beddhâs ngonè'è. Cè' abiddhâ, Pa'. Engko' sè nonggu tèghâ lesso. Engko' anyar ngarè' ghi' buru, Cong. Iyâ, mayu, Ka, dhuli. Malem. Tang HP kemma, Pa'? Bâdâ è kamar, Cong. Kemma, mènta. Alhamdulillah, tang ana' la molè dâri pondhuk. Pola bisa tu-bhânto ka engko'. Adhu, tang ana' tello' jâgâ. Cong, Cong Daniel. Cong, jâgâ, Cong, sabhâjângnga, Cong, ko' berjamaah, Cong. Iyâ, ra, Pa'. Cong, kakè kan pong ghi' bâdâ dinna', mayu nolong engko' ngarè'. Iyâ masa, Pa'? Engko' anyar dâteng dâri pondhuk bâ bi' kakè soro ngarè'. Iyâ, pahala ko' HP-na malolo kakè, Cong. Iyâ, enjâ', Pa'. Engko' ghi' ajhâlân bân ca-kanca. Satèya engko' mènta absèn kakè. Kemma dhuli. Enjâ', sapa jiyâ? Ko' ta' macem santrè. Santrè dimma jiyâ? Tao santrè dimma? Pola kèng ta' èajhâri tèngka è pondhugghâ. Iyâ, ngara. Ta' langkong, Tè. Iyâ, Cong. Tunggu, Cong. Èngghi, Tè. Dâ' dimma, Cong? Dâri compo'na Majhâdi ghi' buru, Tè. Kakè kotta'na Mat Ali ro, kan? Èngghi, Tè. Oh, kakè ma' cè' laènna bân Daniel ro, Cong. Anapa ghi, Tè? Mon Daniel, Cong, ro, la. Tèngkana kè' jhubâ'ân. Tapè amèdhân, ghi' but-kebbhudhân sala ghi' buru, jè. Orèng macem kènè tabra'a. Macem sèttong pondhuk bân kakè, yâ? Èngghi, ghi' sakamar sareng ghulâ. Oh, iyâ, la. Ghi' empon ghi' ghulâ ghi' terros, Tè. Iyâ, Cong. Bi' apa tang motor, rè? Bi' apa motorra, Nil? Tao, ro-moro la matè. Oh, iyâ la. Arapa motorra Daniel jâ? Matè, ko. Oh, dinna ra, maghi iyâ mon amotoran ta' on-laonan jâ. Iyâ, Yan. Abâdâ remma orèng jâ bâ karo ngatanya bâri. Ta' nolongè lek, ta' ro-karowan nonggu. Jâ bi' apa motor ini bisa matè, ko? Bi' apa, Nil? Cora cè' lessona. Tao tang motorra matè. Bi' orèng ta' lem tolong, yâ, rapi, Yan. Dâ' iyâ, Nil. Ri'-bâri'en engko' ding-ngèding dâri rèng-orèng. Kakè mon amotoran, abu-kebbhudhân ta' mèt-amèt. Iyâ patot bi' orèng ta' ètolongè, mon tèngkana kakè ngajhi, yâ. Iyâ, pas engko' harus dâ' remma, Al? Dâ' iyâ, Nil. Mayu pabeccè'. Rèng-tèya rè santrè. È lowar maupun dâlem pondhuk, rèng-tèya pagghun santrè. Dhâddhi, rèng-tèya harus tè-ngatè. Bi-lebbi è dâlem tèngka. Mon tèngkana kakè jhubâ', bânnè coma kakè sè èrasanè orèng. Makè pondhuk bân kèyaèna èrasanè kèya. Coba sambi ngen-angen pessenna kèyaè sè èsampayaghi bi' Ustad. Ya, intina, manabi ta' bisa mero'om pondhuk, setidaknya jhâ' majhubâ' ka pondhuk, lah. Ya, cuman nèka, akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyâ sakalangkong, Al. Satèya engko' terro aobâ'â, dâ' remma nyamana pondhuk sè terro ta' jhubâ'â. Iyâ, Nil.